A' tionndadh gu ur làimh chlì, a' tighinn a-mach à Bàgh a' Chaisteil, agus tha turas de mu 10 mìle mara air thoiseach oirnn, gu tuath. Còmhla rium tha fear a tha mion-eòlach air eachdraidh Bharraigh agus na h-eileanan mun cuairt oirre, Calum MacNèill. Oh, tha sibh a' faicinn sin? Dè sin, iolaire eile? Ah, an seo a th' aca. Oh, wow. Ach tha sin mòr! Tha an t-uabhas iolairean timcheall na h-òr. Aig àm MacDonald, bha mi ag iasgach, agus thàinig tè a-staigh mar gum biodh intruder. Thòisich an t-sabaid. Oh. Agus bha tè dhiubh a' tòrr os a cionn bhon tè eile. Tha e ann às an camera a bh' aca. Oh. Tha an còmhradh nuair nach eil camera. Ged a dh'fhàg na daoine mu dheireadh an t-eilean aig deireadh an 19mh linn, tha cuid a' creidsinn gu bheil Cailleach no The Green Lady, mar a th' aca oirre, fhathast ri fhaicinn mu chladaichean Sheilisaigh. Cailleach Sheilisaigh a chanadh cuid dhiubh. Bho dheireadh aca, boireannach àlainn òg a bh' innte. A rèir cò a' dol a dh'èisteachd ris. A' chiad shealladh a fhuair iad, 's e boireannach 's a chanadh iad Màiri Eòin Dhòmhnaill. 'S e de chlann 'ic Fhionnagain. Bha i leatromach le pàiste agus chaidh i gun an tobar madainn a bha seo. 'S bha i a' faicinn èadhar a' gabhail suas chun sgìth gu tuath. Agus thionndaidh i mun cuairt, nochd am boireannach a bha seo dhi, is thuirt i, "Tha rudeigin gu leòr sin, coimhead air deagh èadhar, sin chan eil àite do phàiste air bòrd." 'S ged a bhiodh iad air bòrd, cha robh iad a' dol a choimhead às dèidh, ach a' dol a choimhead às dèidh a' phàiste. So, bha na seann coimhead às dèidh fhèin. Tuigidh tu eile, thuirt i rithe, bha còir aice innse do dhuine gu gabhadh an sgeulachd. Ach gun tuirt i rithe gum faiceadh i cuid de na daoine aice gun nochdadh i riutha fhathast, cuid de na leabhraich. Is bha sin am meadhan nan 60an. Bha mi mu 1864 no 65, a rèir mar a tha e clàraichte. Agus 's e sìneadh a bh' air a' phàiste. Agus nuair a bha mo sheanair a' pòsadh an Èirisgeigh, 's e bràthair Geordie, Seòras, 's e treasgachadh a bh' aige. 'S nuair a chuala Màiri Eòin gun robh e ann an Èirinn, chuala i ron sin gun do thachair am boireannach ris ann an Sheilisaigh. Agus bha còmhradh aca ri chèile. Agus a-rithist, aig an tè thuirt i, thuirt i ri Geordie, "Pòs tu leithid seo a bhoireannach, agus bidh leithid seo a chlann agad. Ach chan fhaigh mòran nad thoileachadh." Agus an uair sin, dh'fhalbh e leis gu muir. Agus an nighean a b' òige, rugadh i an deogh is i bàsachadh. Agus bha iad a' ainmeachadh às a dhèidh Georgina a bh' oirre. A h-uile sgath a thuirt am boireannach ris, thàinig e fìor.